máa ẹ̀jẹ̀ ní 9 days. Ṣé no, kí wọ́n pa adìẹ gan, kò ní pé 2 hours gan, ẹ̀jẹ̀ ti gbẹ. Ṣé o mọ̀ ni? Justice must be served. Guys, we are getting there. Olakpa don go bring out Mohbad body. Guys, make una watch the video. Òkú gangan, ó máa rùn ju eléyìí lọ. Ṣé ẹ bó mú ni? Anybody ò bó mú na? Ẹ na, ṣé no ni? Ah, wẹ́jẹ̀ na, ẹ̀jẹ̀ ní 9 days. Ṣé no, kí wọ́n pa adìẹ gan, kò ní pé 2 hours gan, ẹ̀jẹ̀ ti gbẹ. Ah, wo. E never even smell. If you see dead body, e go smell pass this one. So guys, here na the video clip of after they don carry him body come out, when they come dey carry am dey go, una see the crowd wey just dey outside. According to them, they talk say police no gree make dem near there. Una see am for here. So make I allow una make una watch the video. Kate, you can do more of me now. They don dey bring her dey come. They don dey bring her dey come. She's already coming. Mona, text. Ah. They're already bringing it out. See him, see him. It's already going. It's going, it's already going. It's already going. Wọ́n ti gbé jáde, wọ́n ti gbé jáde, wọ́n ti gbé jáde. So, thanks for the like, thanks for the host. Share the live, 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 share the live. Share the live, share the live. So guys, here na video clip of when Tonto Dikeh go visit Mohbad mama. So guys, make I allow una make una watch the video. My people, wahala be like bicycle. Sam Larry look alike don cry come out o. Hey, hey. Im say Nigerians, dem wan kpai am o. Say nowhere im fit go now. Say na corner eye dem take dey look am o. My people, no be small thing o. Just because of say im resemble Sam Larry. Hey, hey. My people, make I allow una make una watch this very video. Lately now, I'm the kind of person that I'm this nonchalant person that doesn't move around with my ID. But now I have to now, because anywhere I go, before I know, Larry, Larry, Larry. And so even I had some artists that came in this morning, and they just, three of them just stood in one corner. They were just looking at me. They were looking at me. They were talking. I know what they were talking about, but I couldn't just go close. So I beg, anywhere I go, even my hood, I find it difficult sef to waka comot.